Witam Was wszystkich roztomili. Dziś wam rzeknę dobrą wiec, dobrą informację, a ta informacja jest takowno, że będzie Mały Książę po naszemu napisany cieszyńską rzeczą. 80 roków temu, 29 czerwca, wczoraj było 29 czerwca, w Nowym Jorku w 1943 roku Gdosik zrychtował książkę, co ją napisał Anton de Saint-Exupéry. I ta książka to był Mały Książę. Książka, co my ją wszyscy kiesi czytali, kiedy my byli dzieckami. Mały synek bywa na planecie pospołu z różą, co i fest przeje, a motą róże przeogromnie rod. Potem ten synek kapkę rajzuje po roztomańtych inkszych planetach, co na nich są baj król, latarnik albo ożralec. I ten Mały Książę, on nie poradzi spokopić, zrozumieć świata nas starych, a choć się furt pyta o ponikierę wieca, to mu żaden nie umie rzec, jako to wszystko na ozajst je. Nie rozumie świata, ale ma swoją własną filozofię, swoją własną mądrość żywota, ganz einfachową, co się jej możemy uczyć my starzy. Kiesi my byli mali, było nam 6, 7, 8, 9 roków, byli my tak starzy jako Mały Książę, a wszystko było dla nas czarne albo białe. Gdzie propotem nam zaczęli fyrtać w głowach, a zaczęliśmy się dziwać na świat u szkapkę inakszy. I ja sobie myślę, że isto zaś musimy się wrócić spadki, a być tak jako ten mały chłopiec, który miłuje róże, co ona jest szumno, chodzi furt pod naturą. Jakiś czas temu roztomili zadzwoniła do mnie paniczka Ewa Lipska. Ona jest prezeską Fundacji imienia Dobrej Paniczki z Wielkich Kończyc. A ta dobra paniczka to jest grofka Gabriela von Thun und Hohenstein. O tej Gabrieli, o tej grofce, żeście na isto słyszeli. Wiele dobrego zrobiła dla ludzi na cieszyńskiej ziemi. I ta fundacja paniczki Lipski chce robić furt ty same dobre wieca, co ich robiła grofka Tonka. A ganz im to dobrze idzie. Tuż paniczka Ewa się mnie spytała, jeśli by my nie wydali Małego Księcia po naszemu, bo takowny tekst żech zrychtował już parę roków temu. Żygrzech i że ja, że to możemy zrobić, ale będziemy potrzebować grejcarów. Tuż Ewa zaczęła gonić po Cieszynie, ale najprzód zaszła do prezeski Banku Spółdzielczego w Cieszynie, do paniczki Aliny Rakowskiej. Paniczka Alina, jak usłyszała, że Mały Książę ma być zrychtowany po naszemu, to była fezdrada, a prawiła, że na isto wciepie na książkę jakiś grejcary, bo Bank Spółdzielczy w Cieszynie, przesadycki na tą naszą kulturę stela, jakieś pieniądze ciepie. Na każdym plakacie, jak się coś robi po dziedzinach, to je logo Banku Spółdzielczego. I roztomili, to jest bank Stella, nie żaden cudzy, ale taki bank nasz. Pierwsze konto, co żech miał, jeszcze jak żech studyrował w Cieszynie, było w Banku Spółdzielczym w Cieszynie. Wspominam se, że jak żech zaszł ku jednej paniczce w tym banku, rychtować konto, bo musiał mieć konto, co by dostać stypendium, to żech se pomyślał, że ona będzie rządzić po polsku. Ale każ tam. Chnet z niej wylazło, że jest z dziedziny kole Cieszyna, a drzwi stalimy po naszemu ze ćwierć godziny, aż żech wszystko wyrządził. Tak to je w tym Banku Spółdzielczym w Cieszynie. Paniczki tam mają bez mala przykozane, że jak Gdosik przyjdzie, a rządzi po naszemu, to mają też po naszemu z nim wyrządzać afertik. Wiecie, bo po naszemu jak się wyrządza cosik, to dycki się lepszy wszystko wyrządzi. Dycki się idzie dorządzić, idzie kogosik a i obrządzić, ale jak się idzie do banku, a mówi się i klient, i paniczka banku mówi po naszemu, no to więcej jak jakieś pojczki albo jakieś fajne konto poradzi zrychtować. Potem Ewa poszła do starostwa powiatowego w Cieszynie, do paniczki Janiny Żagan. Kieruje wicestarostą cieszyńskim,
a ta paniczka prawiła, że też jakiś grejcary w ciepie. Jeny się musi dorządzić z tymi, którzy regirują we starostwie w Cieszynie, a gor ze starostwem Mieczysławem Szczurkiem, ale że on też tą kulturę stela mo rod, a cieszyńską rzecz mo też rod, tuż coś i z tego będzie. Potem Ewa zaleciała jeszcze do Urzędu Miasta w Cieszynie, do wiceburmistrza Kasztury, a do Bogdana Kasperka, który regiruje stowarzyszeniem Olza, a oni też obiecali, że jakiś grejcary wciepią. Tuż roztomili mały książę po naszemu będzie zdyktowany na 1 września, kiedy dziecka przyjdą spadki do szkoły. I ja i paniczka Ewa chcemy, co by każda szkoła na cieszyńskiej ziemi dostała gan za darmo, aspoň jedną, lebo 2 książki małego księcia napisanego cieszyńską rzeczą. A i te szkoły na Zaolziu, a i w Jasienicy, a i w Jaworzu. Wszędzie tam, kiedyś było księstwo cieszyńskie. Niech dziecka a rektorki se poczytają, jako ten mały książę wyrządza z różą, z liszką, a i z wielkustnym królem. I Bank Spółdzielczy w Cieszynie, i Starostwo Powiatowe w Cieszynie, i miasto Cieszyn, a i Stowarzyszenie Olza, jak si grajcary nam wciepią dla tego małego księcia. Jak się nądzie jeszcze ktoś, kto tych książek zryktujemy więcej. Dzisiaj mamy na 300 książek, ale wierzę temu, że będzie ich więcej. Że mały książę po naszemu napisany cieszyńską rzeczą będzie wyrządzał tą rzeczą, można a i dla tych dziecek, które po naszemu już nie poradzą wyrządzać, albo nie są stela. Czym więcej pieniędzy będziemy mieć, tym więcej książek nam zryktuje drukarnia Interfon, a tym więcej młodych, a starych się dowie, że mały książę poradzi drzistać, a fulać, a i po naszemu po cieszyńsku.